Y den otro informe, Stichting Bloedbank Aruba ta activo cu un campaña yama The Traveling Blood Bag. E concepto tras di e proyecto aki ta pa bishita varios organisacion cu un stand di Bloedbank na unda cu esnan interesa por inscribi na pia di trabou mes. Nos a scoge pa nos cuminsa cu e banconan, pasobra eynan ta un lugar caminda hopi hende ta, ya, tin tramite di hopi hende y nos ta biyendo cada luna un diferente banco. Nos tabata ta caba na RBC, nos tabata ta, nos ta awoki na CMB. Nos a cuminsa si cu AZV, como esey ta un e instituto eigenlijk di nos aki nan Aruba pa cu Cu salud di hende, dus nos a cunsa na AZV. Siguientemente, despues di CMB, fin di augustus nos ta bay Banco di Caribe y nos ta clausura e e e reeks di banconan cu Aruba Bank na september. Nos ta spera door di tin e e stand den e, como ta bisa? Ya, den e banco cu e cliente ta wak cu nan ta sinti nan mes yama pa bay registra y nos ta pidi cada banco pa promove entre nan trahadornan pa nan por presenta nan mes pa por registra como como bloed donor of futuro bloed donor. E campaña The Traveling Blood Bag tin como meta pa aumenta e cantidad di donor di sanger na Aruba. Nos tin un kantidat di donante, e no ta un grupo grandi, e ta ongeveer yegando un 1500 donante. Bo deseo ta pa bo pais ke ta hopi mas ke esei yega den kareda di 3000 i piko 4000 donante, pero dor ku e ta un kantidat chikito bo ta pone hopi preshon ariba e kantidat di hendenan aki. Ya, dus sanger bo tin, pero ta pasobra e kantidat di hendenan aki Ta bin tres cuatro biaha pa aña bloedbank pa duna sanger y bo kier tog tin e flexibilidad di tin mas hende cu bo ta bisa un hende bo sa un pa dos biaha pa aña lo nos pone un peticion ariba bo pa bin aden bin duna sanger y e e flexibilidad ey e luho ey nos no tin awokinan. Dus pesey nos ke aumenta Tambe e kantidat di donornan pa e ora bo tin si bo poblashon ta krese bo tin mas donor pa por tin mas sanger den kas pasobra mas bo poblashon krese bo tin ku adaptá e kantidat di sanger ku semper bo tin mester di tin available pero di otro banda bo ke duna tambe e donornan un sosiego dor di tin mas donor bo ta wòrdu yamá ménos biaha pa aña. Esnan interesá pa kontribuí na e meta di Bloedbank mester ta entre 18 aña ku 75 aña i esaki mas ku klaro ta riba un base voluntario i e persona interesá mester ta di bon di salud naturalmente. Bou di konsepto di un bon di salud ta toka e punto di un bida tambe seksualmente saludabel i Bloedbank Aruba ta tuma nota ku vários kompania ta tuma kontakto ku nan i tambe nan por tin partisipantenan aktivo pa ku e kampaña aki pues. Si abo ke bira Aportá. Donante, korekto.